Padre, madre sira hamutuk ho sarani Parókia Becora hala'o misa agradesimentu ba Maktoban Padre Domingos da Silva Soares Maubere, molok lori ba halot iha semitériu Maloa. Misa agradesimentu ne'e prezide husi administradór parokianu Sagrado Coração de Jesus Becora, Padre Bernardo Paiva, segunda-feira loron 19 fulan Maiu tinan 2025, iha Igreja Becora, Dili. Padre Bernardo Paiva hateten, ne'e misa ikus nian, hanesan misa rekonsiliasaun no misa despedida ba Amu Du, ne'ebé husik ona sarani parokianu Becora to'o rohan-laek. Nune'e mós misa ida-ne'e nu'udar misa agradesimentu ba Maromak nia laran-luak no domin tomak, tanba bele haraik ona pastór ida no mestre ida ne'ebé dedika ninia an tomak ba povu no rai ida-ne'e nian, durante moris tomak, to'o Maromak bolu fila Maktoban. Hodi hato'o ita-nia despedida ba Amu Du, nia isin ne'ebé ita ohin ita despedi, ita mata. Misa ne'e misa de rekonsiliasaun. Ita husu ita-nia perdaun, para ita husu ita-nia deskulpa ba Amu Du, se karik durante ne'e ita halo sira, ita halo sala hasoru. Misa ne'e misa de agradesimentu ba Maromak ninia laran-luak, ba domin tomak, ba haraik ai-lulik ida, pastór ida, mestre ida, profeta ida, ne'ebé fó nia an tomak, dedika nia an tomak ba povu iha rai ida-ne'e, no mós ba sarani. Se temi kona-ba Amu Domingos, iha amu balu mós halo hanesan ne'e. Maibé se ita hanoin fali Amu Domingos Maubere, ne'e só Amu Domingos de'it. Husi ninia hahalok, nia luta sira, sakrifísiu sira ne'ebé nia hatudu. La iha ema ida hanesan Amu Domingos Maubere. Tanba ne'e duni, hamutuk iha ne'e, ita agradese ba Maromak, karik laran-luak ba nia domin tomak. Tuir Amu Paiva, kargu hanesan nai-lulik ne'e, padre barak mak asume, maibé husi Amu Maubere nia hahalok, luta no sakrifísiu hotu ne'ebé Amu Du hatudu, la iha ema ida hanesan Maktoban. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.